Dzisiaj pokażę Ci, jak w 3 miesiące od przejęcia konta reklamowego z rąk agencji wygenerowałam dodatkowe 500 000 złotych przychodów więcej w sklepie internetowym. Moje case studies pozbawione są ściemy, dlatego od razu zaznaczę, że porównywałam identyczne zakresy dat. To jest 3 miesiące przed moim wejściem na konto i 3 pierwsze miesiące po przejęciu działań. Pod uwagę wezmę też wyłącznie kampanie remarketingowe, by porównywanie było jak najbardziej rzetelne. Również budżety reklamowe były praktycznie identyczne i wynosiły około 70 000 złotych miesięcznie. Zanim zagłębimy się w wyniki, musisz wiedzieć, że ten klient to już dość dobrze rozpoznawalny brand, którego sklep odwiedzają miliony osób miesięcznie. Podejście do reklam w przypadku popularnej marki jest znacząco inne niż gdybym robiła kampanię dla nowego lub mało znanego e-commerce. Największym wyzwaniem jest tutaj dotarcie do jak najdalszego remarketingu, by zaktywizować osoby, które miały już styczność z marką. Oczywiście pozyskanie nowych potencjalnych klientów także jest istotne, ale jest na drugim, a nie pierwszym planie. Gdy po raz pierwszy weszłam na konto reklamowe, zobaczyłam 4 kampanie remarketingowe. Na tę liczbę złożyły się jedna kampania manualna z celem sprzedaż, jedna kampania Advantage Plus z celem sprzedaż, jedna kampania z celem ruch i jedna kampania z celem rozpoznawalność. Taka struktura od razu zapaliła w mojej głowie czerwoną lampkę, ale zanim przejdziemy do wyników, spójrzmy na targetowanie. Łącznie aktywnych było 7 zestawów reklam, z czego jeden był częścią kampanii Advantage Plus. W pozostałych kampaniach reklamy docierały do osób odwiedzających stronę w ostatnich 14, 30 lub 60 dniach, w zależności od kampanii. Wszystkie klasyczne kampanie zawierały reklamy karuzelowe z tym samym katalogiem, bez podziału na jakikolwiek zestaw produktów. Natomiast kampania Advantage Plus otrzymywała raz na jakiś czas wrzutki z graficznymi reklamami dotyczącymi aktualnych promocji. Efektem tego typu struktury konta reklamowego były kiepskie, jak na możliwości brandu, wyniki. Średni ROAS w analizowanym okresie wyniósł 762%, a koszt zakupu nieco ponad 27 zł. Przejmowanie działań na tak dużym koncie reklamowym nie może polegać na wyłączeniu lub modyfikacji aktywnych kampanii, bo wiązałoby się to ze znacznymi spadkami przychodów w sklepie. Dlatego w pierwszych tygodniach współpracy stopniowo wyłączałam najbardziej nieefektywne kampanie, zastępując je swoimi. Pamiętaj, że optymalizacja nowego lub zmodyfikowanego zestawu reklam zajmuje minimum tydzień, a optymalnie nawet miesiąc. Dlatego na początku efekty zmian mogą nie być zadowalające. Jako pierwszą własną kampanię wdrożyłam klasyczny dynamiczny remarketing z segmentacją według czasu retencji oraz typu zdarzenia piksela. Takie podejście niestety możliwe jest tylko, gdy dysponujemy dużymi grupami remarketingowymi, ale w tym przypadku nie było to problemem. Zastosowanie tak szczegółowego podziału jest dla mnie ważne, bo dzięki temu mogę kontrolować, do kogo faktycznie docierają reklamy Meta Ads. Dokładny poradnik tego typu segmentacji znajdziesz w podrozdziale Zaawansowane kombinacje retargetingu porzuconych koszyków na stronie 246 mojego podręcznika Profesjonalne reklamy Facebook Ads. Poza ratowaniem koszyków i wyświetleń wdrożyłam też 9 innych kampanii, które miały na celu pokazanie odbiorcom różnorodnych reklam, by w pełni zapoznali się z ofertą sklepu. Niektórzy uważają, że tego typu działanie jest szkodliwe, bo w wielu kampaniach docieramy do tych samych ludzi. Moja praktyka świadczy o czymś całkowicie przeciwnym. Mimo potencjalnie droższego dotarcia, odbiorca reklamy może być przekonany do kliknięcia na wiele różnych sposobów. Jeśli oferta kategorii X mu się nie spodoba, to być może reklama kategorii Y przekona go do konwersji. W profesjonalnych reklamach w rozdziale Struktura kampanii na koncie reklamowym na stronie 155 znajdziesz przykładowe schematy podziału budżetu reklamowego w zależności od wielkości budżetu, którym dysponujesz. Nie tylko w e-commerce, ale również w usługach. Wszystkie puszczane przeze mnie kampanie ustawione były z manualnym celem sprzedaży. Żadna z nich nie była kampanią Advantage Plus.
W każdej z nich testowałam kilka grup odbiorców z różnymi retencjami. Nawet jeśli grupa X sprawdzi się w kampanii A, to wcale nie oznacza, że będzie równie skuteczna w kampanii B. Dlatego tak ważne jest cierpliwe testowanie, które może potrwać nawet 2 miesiące. Na przykład w kilku kampaniach zupełnie nie sprawdził się remarketing aktywnych w ostatnich 30 dniach, z wykluczeniem aktywnych z ostatnich 14 dni. Natomiast w jednej takie kierowanie przyniosło satysfakcjonujący ROAS. Podobnie wyglądał test z wykorzystaniem dalekiego remarketingu aktywnych w socialach i na www w ostatnich 180 dniach, z wykluczeniem aktywnych z ostatnich 60 dni. Spośród 10 aktywnych kampanii, aż 7 stanowiły kampanie konkretnych kategorii produktów. Poza dynamicznym remarketingiem wdrożyłam także jedną kampanię skierowaną stricte do aktywnych w socialach, z wykluczeniem odwiedzających stronę internetową oraz drugą kampanię aktywizującą kupujących. Finalnie, w ciągu 3 miesięcy pracy z tym klientem, średni ROAS wyniósł 880%, a w kolejnych 3 miesiącach już 1525% przy jednoczesnym wzroście miesięcznego budżetu o prawie 30%. Przełożyło się to na ponad 450 000 dodatkowego przychodu w pierwszych 90 dniach współpracy i ponad 2 800 000 złotych dodatkowego przychodu w kolejnych 90 dniach w porównaniu z ostatnimi 3 miesiącami działań agencji. Ciekawie też wygląda efektywność na poziomie samego sklepu internetowego. Odbiorcy, którzy weszli z reklam, dużo chętniej dodają do koszyka i przechodzą do kasy. Współczynnik dodania do koszyka na unikatowe kliknięcie linku wzrósł z prawie 44% do aż 58%, a współczynnik przejść do kasy względem koszyków podniósł się z ponad 13% do ponad 14%. Oznacza to, że znacznie poprawiła się jakość grupy docelowej, co widać po współczynniku konwersji z reklam, który skoczył z 2,97% do 3,9%, czyli prawie o 1/4. Jest to efekt zarówno dobrej segmentacji remarketingu, jak i wdrożenia prawdziwych kampanii pozyskujących nowych odbiorców, które zasiliły kampanie remarketingowe jakościową grupą docelową. Nie bez znaczenia jest też zmiana celów kampanii z totalnie nieefektywnego ruchu i rozpoznawalności na wyłącznie sprzedażowe kampanie. Podsumowując, moje zmiany na tym koncie reklamowym w przypadku kampanii remarketingowych to zmiana celów kampanii na sprzedaż, rezygnacja z kampanii Advantage Plus, segmentacja i testowanie remarketingu oraz przemyślana struktura kampanii z dedykowanymi kampaniami kategorii produktów i nie tylko. Wszystkie powyższe działania bardzo dokładnie opisuję w moim podręczniku Profesjonalne reklamy Facebook Ads. W kolejnych miesiącach skupiłam się na dalszej optymalizacji kampanii i skalowaniu, które warto i trzeba robić, jeśli dysponujesz coraz wyższymi budżetami reklamowymi. Niestety w dobie kampanii Advantage Plus profesjonalne skalowanie nie jest możliwe, dlatego mam nadzieję, że to case study pokazało Ci, że stare, dobre kampanie manualne mają się wciąż świetnie i co najważniejsze, da się je optymalizować, analizować. O skalowaniu w oparciu o 10 różnych metod dowiesz się z mojego mini kursu Skalowanie kampanii Facebook Ads. A jeśli chcesz zanalizować całe konto reklamowe, to szybko i sprawnie zrobisz to z e-bookiem Dlaczego Twoje reklamy nie działają. Linki do wszystkich moich produktów znajdziesz w opisie. Tymczasem dziękuję Ci za obejrzenie tego dość rozbudowanego case study. Jeśli masz jakieś pytania, pisz śmiało w komentarzu. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć! Bobciu. Pod uwagę wezmę też wyłącznie kampanie remarketingowe, by porównywanie było jak najbardziej rzetelne.